Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno bing, agulima kan agtalna kayon. Kairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ididimteng titikag iti lugar da Rodney. Naragsak ti panagbiag da Rodney, iti away adim maklan na. Inaldaw nga agaayam da kadagiti padada nga ubing. Ado ti makmakanda, tanawadwad, ti maapapit, dagiti naganak da, tanagaget da nga agmula. Ngam saan, nga agnanayon, ti ragsak da, tadimteng, ti saan da apulos aninamnama. Kat! Tatang, anya ti mapaspasamak iti aglawlaw tayo. Apay analaylay mo't amin na mula. Ay, makapadpadas tayo iti nakaro at tikag, anak ko. Tikag? Wen, awan danom kadagiti karayan kan waig. Wan nga rod tatang, nadlaw ko dayta. Idilim mabas kami kini Cherry J. Karayan. Awan mo't danom na. Iso analaylay amin dagiti mula tayo. Kasano ngay dayta tatang? Anya ti aramidan tayo. Awan ti maramidan tayo, Rodney anak. Anya ti kayat yu asawan. Aganos tayo Dayta tinasken nga aramidan tayo. Uray dagiti mula da tatang kananang ko. Nalaylay damutan, Rodney. Kastoy gayam ti bagbagada at tikag. Madanaganak nga rod. Kasanon ti danom nga inuman tayo. Ahiwanan niya. Masapula makabirok tayo iti pangalaan tayo iti danom. Dayta mo ti pagparparikutan da tatang. Pudno dayta, Rodney. Narigat ti maibusan iti danom. Rumuara kita. Inakmang kita iti pangalaan tayo iti danom nga inuman. Ala, agan-anad ka na kay. Tatang, sumurutak. Dito'y kayo laang balay. Tapno adda kadwa ni nanang mo. Isurot mo laangan tapno adda kaduham. Ang mabanog ka laang, Rodney. Uray tatang, kaya't kumati tumulong kan ka. O sige, umay ka nga roden. Barang adda mabirukan ta nga ubog. Tatang, talaga nga awan danom dito'y waig. O sige, magnata pa'y Rodney. Barang adda masarakan ta nga ubog di ta abanda. Wan tatang, Ay, no adda masarakan ta nga ubog, ipakamuta ka dagiti kakalugaran tayo. Tapno umay damit agsakdo. tatang, kita mo. Ha? Addan nasarakam nga ubog. Addan pagsakduan tayo iti danom tatang. Addan sa suswerte ma. Agasam, sikati nakasarak iti daytoy nga ubog. Kukwak dayta nga ubaw. Tata Isidro? Siyak ti makin kukwa iti dayta nga ubaw. Saan nyo ang mabalin ay pakibiyangan? Saan ka di arumba nga pagbibingayan tayo ti danom? Taamin tayo kat apektado iti tikag? Saan ang mabalin? Awan ti sabaling agnumar iti dayta nga ubaw. No di siyak laeng. Isu a pumanaw kayaw. Angam tata. Pumanaw kayaw. Kat saan kayaw nga agsubsublipay? Apay akas din ni Tata Isidro. Baybayamon. Mangkita tantulangan iti sabaling nga ubog. Ti kayat na, isulang tagnumar iti dayjay ad danom. Agbirok tayo ti sabali a pangalaan tayo ti danom. Tatang, rumbang ko mang agtitinulong tayo nga kakalugaran nga agbirok iti danom. Wen, ngam santa met amabalin adiktaran ti panunot ti sabali a tao. No di da kayat ti mangibingay, awan maramidan tayo. Oh, dagiti awanan bain. Nay, apay banan ay ang agong-ungot ka naggapo di tarwar. Kasanaw, makiin-inagaw dagiti tattao iti danom iti ubaw. Nay, katno sekreto talaang dayta. Kasano anaamuan ti sa balay. Diyak man amaw dagiti at tao. Ka, tanyagay timbagam kadakwada.
Imbagak asaan da pakibiyangan day jay nga ubog. Datayo lang a pamilya ti rumbeng asumakdo ijay. Makamuda mo to ni tibiyag da. Awan bibiyang tayaw kadakwada. Kunan ni nanang ko. Masapol ngayon inutan tayo nga garamat iti danom. Kastamot ti kanawin nga bagbagadananang kantatang ko, Cherry. Mabayag ka di ang mapasaran tayo ti kastoy aparikot, Rodney. Saan ko nga mo? Ngamin, numalaylay amin dagiti mula. Awanan ti pangalaan tayo iti kanan tayo. Apay nga na mapaspasamak ti kastoy. Kuna ni tatang ko, dagiti pasamak iti lubong saan tayo makontrol. Kasta ka di? Isu atultulungak ni tatang ko ngagbirok iti ubog. Isumot lagayam. Akanayon ka makita sumrusurot ka ni tatang mo. Wen Cherry, kat adu amula tinakita ka na laylay, gapu iti kinawan ti danom. Kaasi dagiti mula na perdi. Anya ngay lakay, nakabirok kayo kadi iti ubog kin ni Rodney. Awan nga rod bakit? Anya? Nakaron titikag dito lugar tayo. Ay, parikot tayo itati danom nga inuman tayo. Ngam pampanunutan mi kini Rodney. Ngagkali kami iti abot. Bareng adda makali mi a pangalaan iti danom. Ay, kat aramidan nyo lakay. Wen bakit? Agkali kami kini Rodney. Adda manan inuntak a kaaroba na pansimak daw iti ubog. Anya? Nagpuskul mo ti rupa dagitan. Inungtak Kunak asaan mabalin mapansumakdo ijay nga ubog. Naskan lang. Kunak, agbirok damat iti ubog a pangalaan da iti danom. Wan makaambo damutan iti biyagda. Tatang, naunagan tinakalit ang abot. Ngam awan pa'y ti makita ta danom. Awan nga rod. Ay, awan sa talaga ti makalita danom. Saan ta sumuko tatang? Naskan nga ituloy tati agkali. Ang malaman. Itay tapay bigat nga agkalkali. Nabannog ka din tatang? Naskan nga gawitan. Tagi na natamat. Agsublita ka din agkalinton bigat tatang? Makitan to. Intan, agawitan. Anya? Isardeng yun tagkali iti ubog, lakay? Wan bakit? Nagmagat ti daga. Nagrigat akalyan. Kat, agsardeng kayon gapulaang iti dayta? Tatang, saan ta agsardeng agbirok iti ubog? Nangag mo. Anak mun ti mangibagbaga. Ita, sumuko ka? Saan tayo sumuko tatang? Ituloy tati agbirok. Ituloy yung laang tagbirok, lakay. Addan tulat tamabirukan yung nga ubog. Bakit? Apay nga ta. Anya ti mapaspasamak. Apay, lakay. Bumasbasit ti danom di ubog. Anya? Gapo nga ta, tainaldawak ang mapansumak daw. Imposible. Amagan mo to da sa bali sumaksak daw, malaksid kan ka. Makaungetak manan no kastan. Naskan abantaya manalaeng. Tapno saan abo masiti danom day tanga ubog. Talaga abantaya. Bigat kan rabi Jakpan panawan. Sige, agkalita pa'y Rodney. Ano santa? Tatang, kita mo. Danom ka di dayta? Un tatang, iswasan ta sumuko agkali. Sige, agkalita pa'y. Anya aramidin nyo dito yung agama? Kwa, agkalkali kami iti ubog, tata. Kalokuan day tangar aramidin nyo. Isardeng yukit din day ta. San mi nga isardeng daytoy? Tata Isidro. Sayangan nyo lang ti oras yaw. Sige kit di tatang, agkali tapay. Wen Rodney, aganos ta? Makamo kayo nga agkalay. Dita kayo. Ala, anak, ituloy tati agkali. Oh my ka, Cherry.
Antay pakita ken ka kinalimi nga ubog kini tatang ko. Naragsak ka Rodney. Wana. Siyempre, adda nakalimi nga ubog. Ay, kasta ka di. Umay ka, darasam. Dito oy. Oh, kita mo. Nagado ti danom iti kinaliyo. Ado ti danom arumwar. Ay na, Rodney, addan pangalaan tayo iti danom. Pudno dayta. Addan pagsakduan tayo iti danom nga inuman tayo. Iso nga ibagam kadananang kentatang mo. Tao may da sumakdo ditoy. O sige, Rodney. Ken ibagam mo't kadagiti karubayo. Agsakdo da ditoy. Lakay, nagado at tao ti mapan sumakdo iti nakali yung nga ubog ken ni Rodney. Wen nga Rod. Impakaamumi kin ni Rod ni kadagiti kakalugaran tayo nga dapagsakduan da. Anya, aping yung pakaamuyo. Kasanon no maibos ti ubog. Kat awanin ti inuman tayo. Sana rumbang nga ipaidam tayo ti danom bakit. Dahit ati rason, no apay ang nakabiro kami ti ubog. Tapno pagnunumaran tayo. Saan kat nga iyemot iti pada tao. Ang lakay, kasanon nga no da tayo ti maibusan. Sana mapasamak dayta. No san mo nga yimot ti grasya. Adupay ti sumangbay. Anya, awan danom na jay ubog ko namlakay. Ay, awanan, bakit? Anya, Jak amuno apay anat tiyanan. Binantayak kat ang nagmalam ken nagpatnag. ay, saan amabalin ang mapasamak day talakay? Dakkel aburbur tiya kanyak daytoy. Apay ngay, anaawanan ni ti danom day jay nga ubog. Ay, Ang aguray ka man. Sa dino ngay, ti papapanandag iti tattao, anak kaigam iti pagsakduda. Ije ubog a kinali darunay ken ni tatang na. Rodnay, saan ka di nga isuday ta di ubingan anawaan ta? Wen, anak dagiti agasawa amaring ken landaw. Nakakalida iti ubog. Wen, kat ison ti pagsaksak-duan dagiti tattao. Mabalin ka di ti makisakdaw. Ha? Kasyan na kami kuma. Awanan apulos danom nga inuman may. Awanan danom di ubog aban bantaya. Idi da kami ti agkasapulan. Saan da kami nga inik ka napulos? Naamiris ko. Asaan gayam anasaya at ti agim imaw. Rodney anak, umay ka man ditoy. Apay tatang. Kaya't da kano ti sumakdo iti ubog a kinalita. Ipalubos mo kadi anak? Kaya't mo kadi da atulungan? Wan tatang. Apay kid dinasaan. Oh, nangagyo tata. Mabalin nyo kano ti sumakdo. Ay na, agyaman na krud na. No kayat yo. Tulungan kayo pa'y ngagsakdo. Ay na, agyaman na krud na. Nasingpat kagayam nga ubeng. Kitaom Rodney. Amin na tattao. Mapandaag sakdo iti kinali yung ubog. Wan Cherry. Awanin ti problema tayo iti danom. Ay na, talaga adakkel ti na itulong mo. Na isang sangayan gayam tirik na. No makatulong kay ti pada matao, Cherry. Saan asimuko ni Rodney? Kat iso tinagserbi nga inspirasyon dagiti naganak na ititikag anapasaranda. Kat nakakalida nga rod iti ubog kan ni tatang na. Kat imbing layda kadagiti kakalugaranda. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon.
Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.